أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга. Эфире я «Бусалба дина сердало» яха программа. Тахан оаш дайта хаттараш хьадеш вай студе венав МагӀалбика университета хьехархо Галаев Ӏумар-Хьажа. Ӏумар-Хьажа, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда. АллахӀумма амин. Даьла ший раьза хилва хьона, укхаза хьавара, тхоца дакъа лоацаш хилара. Даьла раьза хилва бусалба моллагӀча сага. Ӏумар-Хьажа, кертера хаттар да, укх езача хана, укх Зулхьиджат беттах, хӀанз укхун дозал а, лаьрхӀа Ӏодувцаш долаш, е фу ха я, белгалде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Лакха волча Дала вайга къахетам баьб, цхьацца еза ханаш яйта Дала, цхьацца еза моттигаш белгалъяьхай Дала. Мархий бутт вай кхаьба-кхаьба, Пайхамара ма аллара, Даьла салам хилда цунна: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Иман дилла волаш, маьл хургба аьнна сатесса волаш, мархий бутт кхаьбача сага дӀа мел дахача къиношта Дала гешт ду аьнна. Цу тайпара из мархий бутт кхаьба вай довларца, дий хьона, вай юкъе ена ханаца, вай, дий хьона, Ӏосалгахьа совдоал бӀаргашца къинош ду, лергашца къинош ду, меттаца къинош ду, маьженашца къинош ду. Цу тайпара, дий хьона, дӀагаьна довлехь Дала кхы а еза ха гучаяьккхе, цу еза ханаца вайга тоба дайта а, вайга, дий хьона, Ӏибадат дайта а, вайга марха кхаьбийта а, вай Ӏибадатагахьа совдаьхе, АллахӀа вай къиношта гешт ду. ХӀара иштта кӀезига ха гаьна яларца, ха дукха гаьна ца йоаллаш, Дала еза ханаш иштта гучайоахаш, цу еза хана чухь вай тоба дергдолаш а, вай Ӏибадат долаш а, АллахӀа вайна иштта еза ханаш белгалйоаккх вайна. Вай, дий хьона, тоба даь, цу Даьлага хьоасталуш долаш. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа йоах, «والفجر وليال عشر», йоах Къуръан тӀа Дала. Аз Ӏуйренах дув буъ, йоах Дала. Ӏуйра ламаза ханах дув буъ аз, йоах Дала. 10 бийсах дув буъ аз, йоах Дала. Уж 10 бийса яхараш Къуръан тӀа ювцаш йола Дала, е Зулхьиджат беттара 10 ди я, 10 бийса да Къуръан тӀа Дала яхаш йола 10 ха. Иззал, дий хьона, из ха еза хиларах Дала езача ханаца дув буъ бохаш, иштта дув биаб цунах Дала. Цу деношкахь марха кхабар, хӀанз укх деношкахь марха кхабар суннат да, хӀана аьлча тӀехьагӀа Пайхамара цӀерагӀа хьадисаш доагӀа, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цхьа хьадис доагӀа, Пайхамар къаьстта суннат марха кхабарах лаьца: «من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا», аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, Даьла духьа цхьа суннат марха кхаьба волаш вола сага юхь, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, Дала 70 шера никъ бахьала боараме жожагӀатенах цу сага юхь Дала гаьна йоаккх, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Цу тайпара из марха кхабар, суннат марха, хьаде марха кхабар суннат да. Укх Зулхьиджат беттара ийс ди марха кхабар суннат да, къаьстта Ӏарафат ди кхабар, укх беттара ийслагӀа дола ди да из. Из Ӏарафат ди кхабар къаьстта дезагӀа дола суннатех суннат да. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьадис да. Цу Ӏарафат ди Абу Къатадата, Пайхамара асхьабо аьннад, Даьла раьза хилва цунна: «سئل عن يوم عرفة», Пайхамарга хаьттар йоах, Даьла салам хилда цунна, Ӏарафат ди марха кхабарах ала тхона, аьнначул тӀехьагӀа: «يكفر السنة الماضية والباقية», аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. Цу Ӏарафат дийнахьа марха кхабаро дӀадаха долаш долча шера а, тӀехьа тӀадоагӀача шера а, шин шера гешт ду, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏарафат ди марха кхабаро. ТӀаккха укх ийс дийнахьа Пайхамара хьадис да, Даьла салам хилда цунна, Далла эггара, Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да из, Далла, Даьла Элчано аьннад, Даьла салам хилда цунна, Далла эггара дукхагӀа дезаш дола деношта юкъера денош да, Ӏибадат дергахьа, цӀена Ӏамал хьайиграхьа а, саго, дий хьона, АллахӀа дукхагӀа дезаш дола деношта юкъера денош да Зулхьиджат беттара е хьалхара ийс ди, аьнна. ТӀаккха иштта, дий хьона, цу чухь Ӏибадат дар а, цу чухь, дий хьона, тоба дар а, ший даь къиношта Даьлага дехке ваьнна хьоаставалар а, марха кхабар а, Къуръан дукха дешар а, цу тайпара Ӏибадат дар укх деношка суннат да, деза да, маьл болаш да АллахӀа гарга. Къаьстта укх Зулхьиджат бетта чухь мара яккхар, чо баккхар мишта да из? Хьажол дийхка волча сага, хьажол дийхкачул тӀехьагӀа хьарам дар вай чо баккхар а, мара яккхар а, цу тайпара иштта хоза хьаж йоаха хӀама тохар а, зоахалол дувцар а, чарх хьулдар а, саг йоалаяр а, кхалсагаца дегӀа безама чам эцар а, хьажол дийхкача сага хьарам дар уж хӀамаш. ХьажцӀа ваха ва-кх, хьажцӀа ваха, хьажол дийхка, ихьрам дийхка, е Ӏумрат дийхка вола сага уж белхаш хьарам да. Цу тайпара хьажол дийхкача сага хьарам долаш дола хӀамаш, ГӀурба де лаьрхӀа волаш волча сага, гӀурба дергда-кх аз укх шера аьнна, из ният долаш волча сага, гӀурба де лаьрхӀа волча сага карахӀат да, чабаккхар карахӀат да, мӀара яккхар карахӀат да, суннат да цунна уж ца яхар. ХӀана аьлча из гӀурба де из кийчдеш воландаь, дӀа хьажол деш волаш вола саг Ӏибадат де кийчваларах тара, ер де воаллаш дола Ӏибадат да, дӀаваха Макка, дий хьона, цу тайпара доккха дола Ӏибадат деций, суннатул муаккада долаш дола суннат да гӀурбан урс хьакхар. Цу тайпара из гӀурба де аьнна нигат долаш волаш вола цхьан сага да из, дий, цу сага. Цун цӀагӀарча наха дац из. Из гӀурба де аьнна лаьрхӀа вола цхьан сага суннат да ча ца баккхари, мӀара ца яккхари. ТӀаккха лазавеш нагахьа санна хьаягӀаш мӀара яле, цу тайпара новкъа из мӀара яле, дӀаяккха меге, дӀаяккха аьнна. Бехказло я, бехказло хинначул тӀехьагӀа, суннат кхоачаш ца хулаш хӀама дац цунна, дӀахо цо дӀа ца йоахаш лораечул тӀехьагӀа, суннат да цунна уж мӀари чаи ца баккхар. ГӀурба даь валлалца. Ӏумар-Хьажа, хӀанз аз кхийттачох, дас, да-м вий из гӀурба деш вар, тӀаккха цӀа ма волчун тӀера доаллаш да из. ГӀурба яхий? Ях. ТӀаккха цу дас, Ӏа яхаш беса, из чо баккхар, мӀара яккхар лорадаьчул тӀехьагӀа, дӀахо ша лораде дезаш дац из, дий? Из дас деш тӀера доал яхар, масала, дий хьона, фарз мишта дар вай, фарз Ӏайн дар, фарз кифаят дар. Из фарз Ӏайн хӀара сага парз дола ламаз, марха кхабар, рузба дар, хӀара сага парз дола хӀама да из, кхыча наха хьадеча тӀера доаллац из, хӀара сага, хӀара дегӀа тӀа фарз да из. Из фарз кифаят яхаш дар, кхыболча наха хьадича вокхарна тӀера доаллар дар вай. Масала, дакъа дӀадоллар. Цхьан саго хьадича, юрта жамаӀат оттар. Цхьан тоабано хьадича, массанена тӀера доаллац, бусалба мел вола сага фарз хилац, цхьаннена тӀера доаллац. Из санна, масала, дий хьона, делкъа ламаза хьалхара суннаташ, делкъа ламаза тӀехьара суннаташ, цу тайпара суннат дола хӀамаш, уж Ӏайн долаш дола, хӀара сага суннат дола хӀамаш да, е гӀурба дар кифаят наькъа тӀа суннат да ер. Фусам-дас, цу коара фусам-дас хьадича, цу коа мел вола сага тӀера доаллаш, цхьан саго хьадича, цу коа мел вола сага тӀера доаллаш суннат да из гӀурба дар. Цудухьа из гӀурба де лаьрхӀа волаш волча цхьан сага суннат да мӀара ца яккхари, ча ца баккхари. Юхе биса болаш бола дезалаш цу коара ча баккха йиш я, мӀара яккха йиш я, из мо хӀамаш цар леладе йиш я. Ӏумар-Хьажа, хӀанз вай ма харра, укх деношка вай мехкара хьажой дӀаухаш, езача хана болхаш ма бий. Цхьабакъда хьо хьажцӀа хинна вале, бакъда йоах, хӀанз дукхачар йоах, цӀа вахачул тӀехьагӀа, из хинна воацачул чӀоагӀа чам болаш хул цига ваха аьнна. ХӀанз цу хьакъехьа хьона фу хет цох, Ӏа фу аргдар цох хьа? Укх лаьттан букъа тӀа кхы еза йола моттиг ца хилча, Дала, дий хьона, хьа дуӀайна жоп луш моттиг хилча, из Ӏарафат ди, вай аьнна долаш дола хӀанз Ӏарафат ди, вай укхаза цӀагӀа долаш а, хӀай, Дала дуӀайна жоп луш да Ӏарафат ди. Къаьстта Макка дӀа а ваха, Ӏарафат дийнахьа цига лаьтта волаш вола саг, цу Ӏарафате хала хинна, цу дийнахьа цигара араваьнна вола саг, нанас Ӏоваьча тайпара къинош цӀенваь, цигара аравоалаш, иштта деза да из. Нанас Ӏоваьча санна, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, къинош Дала гешт даь аравоал аьннад, цул дезагӀа долаш дола дийнахьа малх тӀакхийтта бац аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха эггара езагӀа йола моттиг дӀа а ваха, цу метташка Даьлага дуӀа даь, къинош, дий хьона, нанас Ӏоваьча санна къинош Дала цӀенваь, Ӏа мел дийха дола дуӀа Дала жоп луш, цу тайпара цу метте аравалар яхар доккха ирс да, доккха беркат да. Цудухьа цига юхаваха чам хул цига хинна волаш вола сага. ТӀаккха КаӀбат, Дала Къуръан тӀа ма аллара, эггара хьалха Дала укх лаьттан тӀа ӀодегӀа долаш дола цӀа да. ТӀаккха, дий хьона, бусалба наьха къиблат я, бусалба нах ламаз деча хана шийна тӀа тӀабийрза моттиг я. Масала, вай укхазара КаӀбата хьалтӀаберзарах тара, цу КаӀбатал дехьа бола нах цунна хьатӀаберзарах тара, уж берригаш, дий хьона, хьатӀабийрза мишта латт хьона бӀаргагуш. Ӏа тӀаваф дарца хьона Дала дуӀайна жоп луш тӀаваф деш. ТӀаккха иштта ИбрахӀим пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из хьалъетта хилар дагаухаш, ИсмаӀал пайхамара цар цу метте леладаь хӀама дагаухаш. Къаьстта, дий хьона, вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цига Ӏоваь хилар а, вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цига хьалкхийна хилар а, вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу метте лийна хилар а, тӀаккха из цу Макках ваккхар а, из деррига хӀамаш цига дагаухаш, из Маккара аравоаккхаш дийнахьа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цар вугаргва аьнна, цар ве уж лаьрхӀа хинна бецаре, аравала лаьрхӀа воацаш, иззал, дий хьона, Мадинате из пайхамар дӀавахар а, тӀаккха цу Макка цо, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьона чубахаш болча наха со араваьккха вецаре, аз Даьлах дув буъ, хьона чура араваргвацар со аьнна, иззал сона хьол дукхагӀа дезаш лаьтта ма дац аьнна, пайхамара иззал дукха дезаш лаьтта хиннад Маккара лаьтта. Аз АллахӀа сай дегӀ кара долаш волча Даьлах дув ма буъ аз, хьол сона дукхагӀа дезаш лаьтта кхы цхьаккха да ма дац. Хьол дукхагӀа дезаш лаьтта да ма дац. Хьона чубахаш болча ахӀлоша со вита валаре, хьона чура ара ма валадар со, яхаш, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, иззал, дий хьона, велха-велхаш, шийна чура араваьнна лаьтта да из. Цул тӀехьагӀа пайхамар хьавена, валлалца, дий хьона, цу 10 шера, 11-гӀча шера веннав из Мадинате. Из ваьха моттиг Мадинате. Иззал еза моттигаш бӀаргагуш, иззал еза моттиге дуӀаш деш, иззал еза моттиге, дий хьона, чам эцаш, Пайхамар дагаухаш, асхьабаш дагаухаш, цул тӀехьагӀа мел хинна бола беза нах дагаухаш, цу тайпара еза моттигаш, дий хьона, дӀаваха чам хул, цига хинна вола сага къаьстта сурт бӀаргадайначул тӀехьагӀа къаьстта дег чура, дий хьона, чӀоагӀа чам хул цу метте юхаваха, чӀоагӀа марзо хул цу метте юхаваха, дуӀа де, цудухьа цига хинна волаш вола саг юхаваха чам хул яхар, дий хьона, из маӀан долаш да из, юхаваха чам хул, чӀоагӀа, дий хьона, безам хул, Дала, дий хьона, бусалба вола сага, дий хьона, низ лолба цига юхаваха, Ӏумар-Хьажа, хӀанз, цига пайда эца. Хоза ях аз, цига хиннад, цхьабакъда, моттигаш мергаш ма йий из, хӀанз хьога тамаш яйта моттиг, хьо дӀавахийташ, хьа бӀарг, мишта аргда, хьа уйла тӀахийца моттиг мала яр цига? Я, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, КаӀбата эггара хьалха тӀакхийтта бола бӀарга Дала дуӀайна жоп лу аьнна, цу хана, цу замангахь даь долаш дола дуӀа. Эггара хьалха КаӀбата бӀаргакхетарца, цига дӀаваха волаш вола саг, эггара керттера, дий хьона, хьо дӀачувалалехь цу маьждига чу, КаӀбата бӀаргакхеташ йола ха йий, ощущени йий цу хана хулаш йолаш йола. Вот цу хана хьа мукъадоагӀаш дола са эггара чӀоагӀагӀа да. КаӀбата хӀанз бӀаргакхийта са, цу хана из бӀаргакхетарца сона даь дуӀайна Дала жоп лу-кх яхаш, из ха, дий хьона, чӀоагӀа самукъадоалаш я. ТӀаккха Ӏарафате дӀаводаш йола зама, цу Ӏарафате Ӏойоаккхаш йола зама чӀоагӀа самукъадоалаш я. Иштта, дий хьона, Даьла салам хилда цунна, вай бӀаргий нур, вай дегий сом, укх лаьттан букъа тӀа вайна эггара дукхагӀа везаш вола из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из дӀавелла воаллаш долаш дола лаьтта а, дуккхача Ӏаламнаха КаӀбатал моттигал дезагӀа да аьннад из лаьтта, дий хьона. Цу тайпара иззал деза долаш дола из лаьтта Даьла Элчанна духьал этта: «السلام عليك يا رسول الله», аьнна, цу Элчанга салам дала а, цун эггара чӀоагӀа уллув лаьтта болаш бола асхьабаш Абу Бакр, Ӏумар, Даьла раьза хилва царна: «السلام عليك يا أبا بكر الصديق، السلام عليك يا عمر بن الخطاب». Царга салам луш, дий хьона, хьо чакхвоаллаш йола ха, цу хана хьа хулаш йола ощущени а, эггара чӀоагӀа самукъадоалаш йола зама я-кх из. Сага, дий хьона, самукъадоалаш, цун са къердалуш йолаш йола ха я-кх из, Везан Даьла, укхул са беркате ха хиннаяц са, укхул еза ха хиннаяц са яхаш, цигара хьо цӀавоагӀача хана дог делха-делхаш, Везан Даьла, юхаваха низ бала сона яхаш. Цу Ӏарафате йоаккхаш йолча замангахьа а хьажош, дий хьона, деш дола дуӀа да-кх: Везан Даьла, укх метташка юхавоалавелла со яхаш, иззал, дий хьона, еза беркате моттигаш, еза беркате ханаш я-кх уж. Ӏумар-Хьажа, тӀаккха хӀанз вай ер хьажол хьоадар бахьан долаш ях аз. Укх цӀагӀара волаш вола саг, Дала аьннадале, тӀехьа йоагӀача со гӀоргва-кх аьнна, са а тувсаш, цу хӀаман чам болаш, из хӀама дагадоалаш хила веза санна хетий, Ӏумар-Хьажа? Даьла, из боккха къахетам ба ший мехкара хьалагӀатта кема, дий хьона, цу метте Ӏодосса яхар. Боккха къахетам ба, доккха, дий хьона, дика да. Са тасса, са ца тосча мала хургва, дий хьона, Дала фарз даь тӀадилла долаш дола хьажол, цул сов, дий хьона, вай яхача тайпара из леза моттигаш хилча а, са тасса ва хӀара саг, дий хьона, са тасса, дий хьона, декхар ва, хӀана аьлча, вай дай, вай дай, дий хьона, вай, дий хьона, дика лай да аьнна, вай, дий хьона, дика да аьнна Дала вайна яь моаршо яц из моаршо, вай мехкара хьалагӀотташ кема, дий хьона, цу метташка Ӏоховш, цу тайпара хилар. Из вайх Дала баь къахетам ба, вай дай, дий хьона, сел дика нах хилара, цар, дий хьона, даь долаш дола дуӀаш да, вай дай, дий хьона, цу Макках аьттув боацаш, цу Маккара никъ валла хьабеллалехь, белха-белхаш дуӀаш деш, Везан Даьла, тха мехка хьужаренаш елахь, Везан Даьла, тха мехка маьждигаш делахь, Везан Даьла, Макка бодаш бола никъ маьрша баккхалахь тхона, Везан Даьла, Макка кхоачашделахь тхо яхаш, белха-белхаш, дий хьона, вай дай цига дӀабаха, дий хьона, дуккха замаш яхай, цар дӀабаха аьттув боацаш, низ боацаш, из никъ маьрша боацаш, никъ хьабийла боацаш, уж хилхаб, цар даь долаш дола дуӀаш жоп денна тахан Дала вай аьттув баьккха, вай, дий хьона, да, Мина водир дехьара ухаш, дий хьона, боккхий вай, да, боккха бола дийша нах а, иха, дий хьона, эггара хьалха из никъ хьабийллача хана ихаб, цу хана цар халонаш хиннай, да, Ӏарафате а, да, Мина а, палаткаш йоацаш а, йовхалла, дий хьона, сатоха ца могаш а, халонаш хиннай, тахан, дий хьона, чӀоагӀа аьттув, цу дикача наха даь долаш дола дуӀаех, дий хьона, Дала дуӀаш жоп денна, вайга, дий хьона, хьакхоачай из зама. Тахан дӀавахар, дий хьона, хьай мехкара хилча, дий хьона, Ӏоховш хьо цу метташка хилча, цига, дий хьона, хӀара метташка кондиционераш а, палаткаш а, шийлхий а, валла, дий хьона, хало йоацаш, дий хьона, из хьаж яхар ший, из хьажол хало лар яхилга ма дий из. Хало ловш а боацаш, дий хьона, атта, дий хьона, хьажол дӀа а баха хьабоагӀаш хилча, дий хьона, са а тасса деза, водаш ваха ший аьттув бар, дий хьона, ваха хьажа веза. Еза моттиг я, Дала дуӀайна жоп луш йола моттиг я, Дала дуӀайна жоп луш йола зама я, къаьстта из Ӏарафат ди, дий хьона, доккха, дий хьона, ираз долаш саг ва-кх цига лаьтта-лаьтта араволаш вола саг. Дала массане цига тӀакхача низ лолба вайна. Дала ший аьттув боаккхалба вай цу Ӏарафате кхача а, КаӀбат йолча кхача а, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, зерат де а, цун ровзате кхача а. Дала массане низ лолба вайна. Амин. ТӀаккха, Ӏумар-Хьажа, хӀанз вай ма аллара, вай цӀагӀа ма дий вай. ТӀаккха вай цу дийнахьа еза ха Дала вайна дика даьд-кх вай, цӀагӀа долаш Ӏамал хьае йиш йолаш, аьттув ца баьнначунна ваха. ТӀаккха укх дийнахьашка сагӀа далар, укх дийнахьашка Ӏамал совъяккхар мишта да из? Ибн Ӏаббаса товр бе хьадаьхна хьадис а, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано аьннад, «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام», аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, аьннад Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна. Амин. Цхьаккха деношта юкъе деношта дац цӀена Ӏамал АллахӀа укх бетта, укх денол дукха АллахӀа дукха езаш, укх Зуль-Хьиджат беттара деноех АллахӀа цӀена Ӏамал кхы дукха езаш дола денош дац, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. СагӀа далар дале а, Къуръан дешар дале а, марха кхабар дале а, бийса лораяр дале а, цхьаболча Ӏаламнаха-м, цхьаболча Ӏаламнаха, да, мархий бетта тӀехьара 10 ди дий, тӀехьара 10 бийса вай лораеш йола, царел дезагӀа да е 10 ди аьнна Ӏаламнах ба. Бийсаш теркалъеш йола тӀехьагӀа Лайлатул-Къадри бийса цига юкъе ярах, из бийса езагӀа я, бийсаш юкъе ярах, бийсаш езагӀа я мархий бетта тӀехьара 10 бийса. Денош теркалдеш йола тӀехьагӀа е Зуль-Хьиджат бетта 10 ди дезагӀа да аьнна а, хӀана аьлча, Ӏарафат ди, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏарафат дийнал дезагӀа долаш дола дийнахьа малх дӀахьежа бац аьнна аьннадар. Ӏарафат ди иззал деза доландаь, пайхамаро аларах тарра, Даьла салам хилда цунна: «ما من يوم», аьннад пайхамаро, «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه من النار من يوم عرفة», аьннад Элчано. Ӏарафат дийнал дукхагӀа Дала жожагӀатен цӀерагӀа нах хьалхабуташ кхы чӀоагӀа ди дац, аьннад Элчано. Цу дийнахьа массал дукха Дала жожагӀатен нах хьалхабуташ кхы ди дац, аьннад Элчано. Иззал Ӏарафат ди деза хилара, Ӏарафат ди цу юкъе дара, гӀурбан ди а дий хьона, цу юкъе дарах, цу тайпара денош теркалдеш йола тӀехьагӀа е денош дезагӀа да йоах Ӏаламнаха, бийсаш теркалдеш йола тӀехьагӀа, Лайлатул-Къадри бийса юкъе ярах, мархий бетта тӀехьара 10 ди дезагӀа да йоах Ӏаламнаха, цу тайпара иззал дий хьона деза денош да. Къуръан дешарца а, марха кхабарца а, сагӀа даларца а, моллагӀа тайпара Даьла раьза хургволаш йола Ӏамал хьаеш, укх тайпара укх деношка Ӏамал яр чӀоагӀа деза да, Далла гарга маьл болаш да. Ӏумар-Хьажа, хӀанз вай ма харра тӀехьара, хӀанз дукха ха яц, вай кагирхой дешар дӀаарабовла безаш, деша баха безаш. ТӀаккха цхьабакъда цхьацца болча наьха таронаш мишта я шоай дезалхо хьакийчве деша баха. Вот цу хӀаман тӀа укх деношка цу тайпара волча сага гӀо дар, цу тайпара волча сагаца оагӀув лацар, цу хӀаман тӀа маьл болаш, маьл совбоалаш сона хетий хьона, фу аргдар Ӏа цох? Хьашт долаш волча сага хьашт кхоачашдар, ийша сага гӀо дар, цу тайпара сага дий хьона, дукха дий хьона, пайхамара хьадисаш да, Даьла салам хилда цунна, пайхамаро, хьо: «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه», аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. ДӀаьха ӀодоагӀа из хьадис. «من يسر على معسر يسر الله له في الدنيا والآخرة», аьннад Элчано. Хало кхаьча волаш волча сага аьттув яь волча сага Дала дунен чухьа а, къематден чухьа а аьттув ергья, аьннад Элчано. Хало кхаьча ва-кх из дий хьона, дезалхо деша вахийта аьттув боацаш вола саг. Хало кхаьча саг ва-кх из цу тайпара. Цу сага гӀо даь волаш вола саг. «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه». Цу тайпара ший бусалба вешийна гӀо деш саг мел волча хана АллахӀ цу лайна гӀо деш ва, аьннад Элчано. Дала хьона гӀо ду, аьнна. Хьа маьл Дала, хьа рузкъа Дала эшадац, Ӏа сагӀа деннад, аьнна. Хьа рузкъа Дала совдоаккх. Масала, дий хьона, из гӀурбан Ӏа бувзаш болаш бола устагӀа а, из Ӏа бийначул тӀехьагӀа ерал хьона зе хургья аьнна хете, Дала рузкъа совдоаккх хьона, Дала беркат ду хьона хьай рузкъангахьа. Цу тайпара Ӏа да мисса сага, дог ийша сага, гӀо эшаш волча сага Ӏа гӀо даьчул тӀехьагӀа, Ӏа цун оагӀув хьаллаьцачул тӀехьагӀа, АллахӀа: «ما نقصت صدقة من مال», йоах Элчано. Ӏа сагӀа деннад, аьнна, рузкъано хьа рузкъа эшадац, совдоаккх хьа рузкъа, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. АллахӀа, Дала хьа рузкъа совдоаккх, Ӏа мисса сага гӀо даьчул тӀехьагӀа, Ӏа мисса сага оагӀув хьаллаьцачул тӀехьагӀа, Ӏа цун новкъостал даьчул тӀехьагӀа. Цу тайпара укх деношка къаьстта дий хьона хӀанз е вай нийсденна ха, бераш дий хьона деша арадовла ха а я, нахага дий хьона таронаш кӀезига йолаш йола ха а я ер. Цу тайпара саго дий хьона къаьстта деша волаш волча дезалхошта а, деша багӀаш болча наха а гӀо дар а, царна дий хьона эшаш долаш дола барзкъа эцар а, дӀахо царна эшаш долаш дола тетрадь а, жай хӀама эцар а, книжка эцар, дӀахо царна эшаш дола хӀама эшар а, саго дий хьона сага гӀо дар, доккха дий хьона Дала дика долаш дола хӀамаш юкъе дика да, деза да, укх деношка къаьстта дий хьона сага оагӀув хьаллацар, сагӀа далар, гӀо дар деза да. Дог паргӀатдаккхар цу сага. ХӀана аьлча цу сага дог хьастар укх деношка къаьстта деза да, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ма аллара. Сага дог хьастар. ТӀаккха саг, хьашт долаш вола саг, Хьасанул Басарис аьннад из, Даьла раьза хилва цунна: «لأن أقضي حاجة لمسلم أحب إلي من أن أصلي 1000 ركعة», аьннад цо. Хьасанул Басари, Даьла раьза хилва цунна, из табиӀинех саг ва, Умму Саламат яхаш Даьла Элчан лай хиннай, Даьла салам хилда цунна, цо мукъайита лай хиннай, цу Хьасанул Басарий нана, цо мукъайита лай хиннай, цу пайхамара сесаго накха хьекха саг хиннав Хьасанул Басари. Пайхамара асхьабаш бӀаргабайна, иштта дий хьона, табиӀинех саг ва из. Цу Хьасанул Басарис аьннад из, Даьла раьза хилва цунна, хьашт долаш волаш волча сага хьашт аз кхоачашдар, 1000 суннат ламаз, 1000 ракаӀат суннат ламаз аз дарал дукхагӀа да сона, аьннад цо, хьашт долаш волча сага аз хьашт кхоачашдар. ТӀаккха цу тайпара деза да хьашт долаш волча сага хьашт кхоачашдар, къаьстта укх деношкахьа, е деза денош да, еза ханаш я, Дала дий хьона, вайга дий хьона, вай дуӀашта жоп луш, Замаш ха я, из Ӏарафат ди а, из гӀурбан ди а, дезал вай, дезал деша арабовлаш йола ха я, из къаьстта, из ха, цудухьа чӀоагӀа деза да Далла гарга сагӀа далар, дог хьастар, мискача сага дог хьастар, цу наха дий хьона гӀо дар доккха маьл болаш я, Далла гарга дий хьона еза Ӏамал я. Ӏумар-Хьажа, хӀанз вай цӀагӀа хьажцӀа ца даха долаш наха Ӏарафат ди кхабар суннат я аьлар-кх. Цхьабакъда хьажцӀа бахачарна суннат я из кхабар. ХьажцӀа ваха волча сага Ӏарафат ди марха кхабар суннат дац. ХӀана аьлча тӀехьагӀа цу Ӏарафате латташ волаш вола саг Ӏамал е езаш ва, Ӏибадат де дезаш ва, Даьлага дуӀаш де дезаш ва, Даьла хьоахаве везаш ва. ТӀаккха цо марха кхоабаш хилча цун низ эшалургба. Из низах ийша хургва, таӀа хургва. Цудухьа суннат да Ӏарафате волаш волча сага из марха ца кхабар. Къаьстта дий хьона, е вай Зулхьиджат беттара 8 ди кхабар суннат да цунна. Уж 8 ди кхабар суннат да хьажол деш волча сага. ИйслагӀа ди марха кхабар суннат дац цунна, Ӏарафате волча хана ший низ хургболаш, дегӀа низ хургболаш, Даьла хьоахаве могаргдолаш, дуӀа де чӀоагӀа хургболаш ший. Цига латта, цига латта, Ӏарафате латта, дуӀаш де, Даьлага хьаставала, цудухьа низ хургболаш, цунна дий хьона, е 8 ди кхабар суннат да цунна, а ийслагӀа ди кхабар Ӏарафат дийнахьа суннат дац цунна, хьажол деш волча сага. А цӀагӀа болаш болча наха, хьажол дика боацаш болча наха, цӀагӀа болча наха суннат да из Ӏарафат ди суннат марха кхабар. Ӏумар-Хьажа, тӀаккха моллагӀа вай передача йой, моллагӀа вай дика хӀама дой, эггара керттера бусалба наха барта тӀа да-кх вай, мел дола хӀама бусалба наха барт болаш хила безарг. ХӀанз къаьстта хьалкхувш бола кагирхошка цу хӀаман тӀа, цу барта тӀа адам хила дезарга, цу хьакъехьа малагӀа дехар хургдар хьа, фу аргдар Ӏа? Барт ца хуле, цхьаккха хӀама хургдац, бусалба нах вӀаший барт хила беза, кӀезига-мезига дола хаттараш вӀаший къувса ца къувсаш. Ӏаламнах бекъабенна, боккхий Ӏаламнах, пайхамара хана денз царна боккхий Ӏаламнах бекъабенна хаттараш, аз яхар де, аз яхар мара бакъ дац, аз яхар мара нийса дац ца яхаш, са дар мара нийса дац ца яхаш, хӀара саг дий хьона Ӏаламнах бекъабенна хаттараш дита-дита, вӀаший дукха безаш, вӀаший барт болаш, са дехар хургдар боккхийча наха бӀарахьежар. Вай боккхий нах дий хьона, Сибре болхача хана, хало ловча хана, дин ца дохкаш, дин ца тохаш, тхьовра вай аларах тара е вайга кхаьча йола паргӀато, цар даь долаш дола дуӀаш бахьанца кхаьчай, вай дика лай деан вайга кхаьча яц е паргӀато, цар даь дуӀаш бахьанца кхаьчай, цудухьа цар халонаш лайнай, уж халонаш ловр царна, цар уж динах юхакхийтта бац, цар дин дита дац, цар ламаз дита дац, цар марха дита дац, цар хоза гӀулакх дита дац, цар дий эздий оамал йита яц. Вай къаман лаьтта йола эздий оамал, воккхагӀвар воккхагӀа лоархӀаш, зӀамагӀчунца къахетаме волаш, да-нана лоархӀаш, воша-йиша лоархӀаш, вай къаман юкъе лаьтта дола эздий оамалаш, иззал хало тӀакхаьчачул тӀехьагӀа Сибре болхаш вай боккхийча наха дита дац из хоза оамал а, из эздел а, из дикал а, из дин а, цар дита дац, цудухьа вай кагийча болча кагирхошка а, вай кагийча нахага а дехар хургдар са, вай боккхийча наха бӀарахьежар а, цу вай боккхийча наха дий хьона, цар, хӀанз тахан масала, вайна бӀаргагу цхьаболаш бола нах дий хьона, да, когаш тӀа носки тӀайохар, цхьа лоадам боаца хӀама да из, наха юкъе араваьле, лелаш хул дий хьона, носки тӀайоацаш, тӀатаӀа хачи тӀайийхе, масала, корта барзан, Ӏа из дий хьона, дин царна хьарам хӀама да Ӏа леладар аьнна, цунга ала хьа оагӀув йоацаш, цхьабакъда дий хьона, из цхьа эздий лоархӀаш доацаш вай наха юкъе, къаьстта вай къаман юкъе, эздий лоархӀаш доацаш хӀама да из. Вай боккхийча наха дий хьона леладаь дац из, тӀадувхаш дола барзкъа эздий хиннад. Царна узур хетаргдолаш. ХӀа, ай, цар геттара чӀоагӀа дий хьона гӀалат лоархӀаш хиннад, носки тӀайоацаш саг аравалар, лоацбеш тӀадийха саг аравалар. Цудухьа вай боккхийча наха из цхьа геттара дий хьона ийрча лоархӀаш хӀама хиннад из, вай боккхийча наха бӀарахьежаш, цу тайпара дувхар саго лорадар. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, шера дувхараш леладаьд, Даьла Элчано эздий дувхар леладаьд, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, эздий оамал йолаш хиннав. Из эздий оамал, из хоза гӀулакх дегӀаца доаллаш дола, вай боккхийча наха дий хьона вайга дукха хьехадаь гӀулакх да из. Цудухьа дий хьона цу боккхийча наха бӀарахьежаш, из гӀулакх дий хьона, гӀулакх къаьстта вай къаман хинна долаш дола гӀулакх вайна юкъе дӀа ца даккхар духьа, цу боккхийча наха бӀарахьежаш, цу боккхийча наха оамал Ӏомае, цу боккхийча наха гӀулакх Ӏомаде, царгара дий хьона эздий гӀулакхаш, эздий оамалаш Ӏомае аьнна, царца царна дагадоаллаш, царна бӀарахьежаш, из хӀама Ӏомадар дий хьона дехар хургдар са вай къаманча наха, кагийча наха къаьстта дий хьона, цу боккхийча нахагара гӀулакх хьаэцар, царгара оамал хьаэцар, царгара къамаьл эздий дар цар, йистхилар эздий дар цар, Ӏохар эздий дар цар. Наха юкъе гӀа баккхар, дӀавахар, латтар, масса долаш дола хӀама эздий долаш, гӀулакхаца долаш дий хьона хиннаб уж, хӀанз бисараш ба а ба уж, цудухьа цу наха бӀарахьежаш дий хьона вай, е хьалкхувш болаш бола нахага из дӀахьокхар а, цу хӀаман тӀа нах хьалкхебар а, дӀахо вай дӀадаьлча дий хьона, из хӀама вай тӀехьен юкъе, вай къаман юкъе даим латталуш, из хӀама леладе аьнна дехар хургдар-кх са вай къаман кагийча нахага. Ӏумар-Хьажа, хьа геттара чӀоагӀа дика хьоахадаьр Ӏа из. Яхь йолаш вола сага шога хӀама даь да из, хьаэца дезаш да из. ХӀанз къаьстта из дувхар, тӀатаӀа из барзкъа цо тӀадувхар. Шийна цо из могадар дий, шийна цо из могадар. ТӀатаӀа дувхар хачи из яле, тӀадувхаш дола лоацбеш хӀама долаш яле, цо шийна из могадар. Ший дег чу хьажаве санна хет хьона из. Ший из, сага из могаде бокъо яц, шариӀато ца могадеш долаш дола хӀама. Хьона дезар яхаш мичад из. Ламаза Ӏовирзача тӀехьа ламаз дохаш, юкъ бӀаргагуш. Ламаза Ӏовирзаре, юкъ бӀаргаяй, ламаз дохаш, юкъ бӀарга ма яйнге хьай. ТӀаккха дий хьона, цу тайпара из барзкъа дий хьона леладар, динга диллача тӀехьа чӀоагӀа харц да, шера хила деза цӀадохаш дола барзкъа массага дегӀ вудаллалца ца деш, хӀана аьлча Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано, Даьла Элчан асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, цар леладаь барзкъаш, дегӀаца царна дегӀ вудаллалца ца деш, шера барзкъаш хиннад. Цар дохар дий хьона цу тайпара эздий хиннад, вай боккхийча наха леладарах тара. Цудухьа шийна из могадар чӀоагӀа дий хьона динца царна харцахьа да. ХӀанз къаьстта со ала воаллар фу дар, вай Ӏадатаца хиннаш дола хӀама дий, вай Ӏадатаца хиннаш дола духар. ХӀанз из ма фу, атташ, саго дӀахо дӀа мел йодаш хилча, атто, атто, атто хьайодаш хилча, тӀехьа тӀабоагӀача зулам дойт цо тӀаккха ший. Зулам ду дий хьона, бокъонца хӀанз тахан вай кагийча наха тӀадийха долаш дола барзкъа дий хьона, цхьа 10 шу даьнначул тӀехьа, тӀехьа тӀабоагӀачарна, вай хьалха дӀабахачар леладаьд дар яхаш дий хьона, юкъе далар кхерам болаш ийрча барзкъа да. Вай кагийча наха тӀадохаш дола. ДӀатӀахьажа деррига дегӀ бӀаргагуш, цун дегӀаца царна мел болаш бола пха тӀехьа бӀаргагуш дий хьона, дегӀаца дегӀ вадалла латташ духар леладу кагийча наха. Цу тайпара дегӀ вадалла латташ дий хьона, дегӀ хьакъоасташ дола духар леладар хьарам да. Цу тайпара дегӀ барзкъа дий хьона, наха юкъе даккхар харц да, кхоана дий хьона, цо наха дезар зулам да дий хьона, бокъонца вай даьша леладаьд из яхаш, 10 шу даьнначул тӀехьа дий хьона, кагий нах лелаб, вай даьша леладаь духар да ер яхаш. Из дий хьона харц да, дӀадувца деза дий хьона, массанахьа дий хьона вай дийшача наха а, боккхийча наха а, из барзкъа харц долга, цу тайпара духар леладе йиш йоацилга, эздий доацилга, оамалца доацилга, цу тайпара дола хӀамаш. Эздий хӀама доаде йиш йоацилга. Эздий хӀама доаде йиш яц. Кагий нах эздий хьалкхебе беза. Даьла раьза хилва, Ӏумар-Хьажа, хоза хьехам бар Ӏа, хоза хаттарашта жоп далар Ӏа. Даьла раьза хилва, бусалба Дала укхаза вар дакъа лоацаш хилар Дала маьлехьа долда. ТӀехьа тӀайоагӀаш хьай аьттув болий, Ӏумар-Хьажа, къаьстта цу гӀурбах лаьца дукха хаттараш да вайга дайта. ТӀехьа тӀайоагӀаш программа вай из дувцаргдолаш, хьай аьттув болий, вешта бакъахьа да тхо. Лакха волча Дала ший аьнна дале, Дала ший товфикъ лолда вайна Дала мукъалахь. Даьла раьза хилва. Хьамсара хьежархой, аз юханца кердадоаккхаргда, тахан вайца дакъа лоацаш вар МагӀалбика университета хьехархо Галаев Ӏумар-Хьажа. Къахетам болаш Дала вай даьша хьаденаш дола эздел, гӀулакх, цар хиннаш дола хьинар дӀадоацаде, цу Ӏадата цӀена долаш дола Ӏадат латта Дала иман, ислам, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.